Guys, makan obat guys. Nah, ini obat batuk. Ini sudah saya makan. Antibiotik, Panadol. Nah, gitu guys. Kalau sudah musiman sekarang. Musim batuk sekarang. Bingung kita bekahak. Kita minum dulu. Ukuran 10 ml untuk obat batuk ini. Agak-agak begitulah 10 ml. Oh, belum. Sedikit lagi. Oke. Kurang 10 ml sudah. Oke guys, kita minum obat. Oke, sudah selesai. Tutup balik. Oke, itu siap. Selamat menikmati kesehatan.